Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala Rasulillah, wa ba'd. Bann frer e ser, salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah Rabbil Alamin, se li ki par so faver nou pe kontign temwagn bann meyer zour dan bann meyer plas. Nou swet donk Allah Subhanahu wa Ta'ala, avek bann zefor ki nou fer, li pardonn nou, li gagn pitie pou nou e li aksepte de nou tou bann ibadat ki nou fer. Pou aster la, nou swazir enn size tre inportan. Nou, letan bann ki pe fer ibadat pou Allah, li inportan nou kone kifer nou fer ibadat pou Allah. Pou ki rezon nou fer ibadat pou Allah Subhanahu wa Ta'ala? Alor, ena plizier rezon ki Allah Rabbil Alamin finn atir nou latansion lor la. Nou trouve ki vreman, etan enn esklav pou Allah Subhanahu wa Ta'ala, li obligatwar de nou par pou nou touzour res dan ibadat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala dir, "Wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un." Allah Subhanahu wa Ta'ala, li dir, kifer mo pa pou fer ibadat de selwi ki finn kre mwa, e se ver li ki zot pou et ramene? Savedir, dan sa ayat la, Allah Subhanahu wa Ta'ala pe montre ki parmi bann dawa ki bann profet finn fer avek zot pep, zot finn montre zot pep ki Allah Rabbil Alamin, li merit pou nou fer so ibadat, parski Allah se li tousel nou kreater. Allah Subhanahu wa Ta'ala, li tousel kreater de tou kiksoz, li kreater de noumem. Alor, an retour, etan enn kreatir pou Allah Subhanahu wa Ta'ala, nou bizin fer ibadat pou Allah. Koumsa mem, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li dir, "Ya ayyuhan nasu uzkuru ni'matallahi alaykum." O bann dimoun, mazinn bann faver Allah lor zot. "Hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard?" Eski ena enn lot kreater, apar Allah Subhanahu wa Ta'ala, ki donn zot zot rizk depi lesiel e later? La ilaha illa hu, pena personn ki merit adorasion exsepte li tousel. Fa anna tu'fakun. Alor, kouma zot kapav detourn zot de sa verite la? Alor, enn lot rezon ankor ki fer nou fer ibadat pou Allah tousel, parski apar ki Allah li sel kreater, li tousel ki kre nou, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li le sel ki donn nou tou nou bann rizk, tou nou bann provizion, tou nou bann nesesite. Pena personn ki donn nou nou bann nesesite apar kisannla? Apar Allah. Kan Allah Rabbil Alamin, li tousel donn nou tou nou bann nesesite, li normal, ibadat nou fer pou kisannla? Ibadat nou fer zis pou Allah. Koumsa mem, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li rapel nou larezon ki fer li finn kre nou. Li dir, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mo pa finn kre jinn e insan exsepte pou fer mo ibadat. Se larezon ki fer Allah Subhanahu wa Ta'ala finn kre nou, finn avoy nou lor later. Pa kre nou zis pou vini, pou manze, bwar, travay, aranz lakaz, hein, roul zoli masinn. Se sa, eski sa se larezon ki fer Allah finn kre insan, finn avoy insan lor later? Allah Rabbil Alamin finn kre nou, finn avoy nou lor later. Sa, ena enn bi deryer sa. Ki fer Allah finn kre nou? Li kre nou, kouma li dir, pou ki nou fer so ibadat. Pou ki nou fer so ibadat. Alor sa se larezon ki fer Allah Rabbil Alamin finn kre nou. Alor, etan enn esklav pou Allah Subhanahu wa Ta'ala ki finn kre nou, finn avoy nou lor later, alor nou pena lot swa exsepte pou ki nou fer ibadat pou Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muaz bin Jabal radiallahu anhu, li raporte, li dir, mo ti par deryer Lemesaze Allah sallallahu alayhi wa sallam, enn bourik ki ti apel Ufayr. Kan li finn dir mwa, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, "O Muaz, eski to kone ki drwa Allah ena lor bann serviter e ki drwa bann serviter ena lor Allah?" Alor, Muaz bin Jabal finn reponn, "Allah ek so mesaze pli kone." Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Drwa ki Allah ena lor so bann serviter, se ki zot fer so ibadat e zot napa met okenn asosie avek li." Me sa se drwa Allah lor nou, sa. Se nou fer ibadat pou li e nou pa met okenn asosie avek li. E drwa ki bann serviter ena lor Allah, se kouma rekonpans kan nou fer ibadat zis pou Allah, an retour nou gagn sa drwa la ki kouma rekonpans de sa ibadat ki nou fer la, Allah Rabbil Alamin, li dir, se ki li pa pou pini bann ki pa met asosie avek li. Se si nou viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala, e nou fer ibadat zis pou Allah, nou pa fer ibadat pou enn lot apar Allah, an retour, Allah subhanahu wa ta'ala, li promet nou ki li pa pou pini bann ki pa finn met asosie avek li. Alor, ler lamem ki vinn inportan, bann frer, bann ser, pou ki toultan nou realiz tawhid dan nou lavi. Tawhid, kouma nou aprann, se samem pli gran ibadat ki nou rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala par sa, parski nou donn Allah so drwa ki li merite e nou pa donn sa drwa la, exsepte li tousel. Si nimporn kisannla pran drwa Allah, donn sa enn lot apar Allah, se sa ki apel shirk. Alor, selwi ki komet shirk, definitivman, li pa pou merit Jannah. Me selwi ki napa komet shirk avek Allah, Allah Rabbul Alamin, an retour, pou met li dan Jannah. Koumsa mem, parmi bann rezon ki fer ankor nou fer ibadat pou Allah, Allah subhanahu wa ta'ala dir, ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. Dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou ki tou bann kreatir, tou bann kreasion, zot tou fer ibadat pou Allah. Alor nou, insan, kouma nou kapav pou fer ibadat pou Allah e ki tou bann kreasion, tou bann kreatir fer ibadat pou Allah? Allah dir, eski to pa finn trouve ki tou bann ki dan lesiel e tou bann ki dan later, hein, ki dan later, zot fer sizda pou Allah? Se tou kreasion, tou seki existe dan lesiel, tou seki existe lor later, zot tou, zot fer sizda pou Allah. E osi, soley, soley fer sizda pou Allah. Lalinn fer sizda pou Allah. Bann zetwal fer sizda pou Allah. Bann montagn fer sizda pou Allah. Bann pie fer sizda pou Allah. Bann zanimo fer sizda pou Allah. E boukou parmi bann dimoun, e boukou parmi bann dimoun fer sizda pou Allah. Sa, tou sala pou montre ki bann kreatir, bann kreasion, zot tou zot fer ibadat pou Allah, me nou ki fer, nou bizin pa fer ibadat pou Allah. Me boukou parmi bann dimoun merit lesatiman. Sa, parmi bann dimoun, ena ki pa fer sizda pou Allah, li fer sizda pou bann lezot apar Allah, lerla li merit ki, li merit pinision. Selwi ki Allah imilie li, pena personn ki pou onor li, Allah li fer seki li oule. Alor, dan sa ayat la, ena enn lot prev ki fer nou fer ibadat pou Allah ankor, se parski tou bann kreatir fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Koumsa mem, parmi bann rezon ki fer nou fer ibadat pou Allah ankor, se pou ki nou pa vinn parmi bann arogan. Allah subhanahu wa ta'ala dir, إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. Bann anz ki se Allah subhanahu wa ta'ala lao, zot pa arogan, zot pa arogan konsernan so ibadat. Sa, zot res fer ibadat Allah, parski zot pa arogan. Indirekteman, kisannla ki pa fer ibadat pou Allah? Se zis bann ki arogan. Bann ki arogan, zot pa fer ibadat pou Allah, tandis ki bann ki pa arogan, otomatikman, zot fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, zot fer so tasbih e zot fer so sizda. Zot fer so tasbih e zot fer so sizda. Alor, pena dout ki parmi bann rezon ankor ki fer nou bizin fer ibadat pou Allah, afin ki nou pa vinn parmi bann ki arogan. Koumsa mem, Allah Rabbul Alamin, li atir nou latansion, li fer nou konpran ki enn dimoun, tou manier, li pe bizin fer ibadat pou kikenn. Swa li pe fer ibadat pou Allah, swa li pe fer ibadat pou lezot apar Allah. Allah subhanahu wa ta'ala dir, أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. Eski to finn trouv selwi ki finn pran so pasion kom so ilah? Se selwi ki pa fer ibadat pou Allah, indirekteman, li pe ador kisannla? Indirekteman, li ador so prop pasion. Indirekteman, li ador so prop pasion. Swa li pe ador so prop pasion, swa li pe ador Shaitan, swa li pe ador bann lezot apar Allah. Savedir, enn dimoun, li pe bizin pe fer ibadat pou kikenn. Li pe fer ibadat pou kikenn. Alor, selwi ki pa fer ibadat pou Allah, otomatikman, lerla li fer ibadat de so prop dezir. Alor, pou ki nou pa fer ibadat de nou prop dezir, alor li inportan pou ki nou touzour fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, pena dout ki sa kelke bann rezon ki nou finn mete devan zot, ki nou bizin fer ibadat pou Allah, li deza sifi. Si zis Allah Rabbul Alamin etan nou kreater, Samem ase ki nou merit pou fer so ibadat, ase avek tou seki li finn met devan zot. Alor, li inportan pou touzour nou res dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, pa zis dan Hajj ki nou res dan ibadat Allah, me ibadat Allah, kouma nou aprann toultan, nou bizin prezan dan tou kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou fer e absan dan tou kiksoz ki Allah Rabbul Alamin finn anpes nou. Alor sa se enn ti rapel pou aster la.